Geol me léin sa Cumann Gaelach sa choláiste ollscoile balla clia seachtain na Gaeilge ar maidin, agus iad is súil le daoine is sprága le Gaeilge leart sa choláiste. Bhí sa cosun ar fad faoi Nick nomination. Well, on méid sa fecham sa lesi Facebook is sin gur gwyl sé ag tacha chun críoch inis tá sé feice ag daoine cé có tubaistach tá sé. Níor stop daoine go fóg, like tá siad fós ag dul suas ar Facebook, like bhí ceann suas ó gá euro a hin an sin agus just níl daoine ag stoppa. Ní dóil am gwyl is ag daoine gwyl sé có dain sé agus a bhfuil sé. Ceapan inis gwyl a dúna seo chud stoppa is mór nára Tréis an ruúir sáú mat aine chun an lenacht rá duine dúlan seo go háirthe na cín an chuntasach. Dúirt an tíiseach go thir stoppa chuir leis a gleachtas seo láireach. Dúirt an tar a cumarsáid de Feabhra go rád amadaach a bhí an agus meach sé na cháir dá muineach Facebook na leithnig sin in nuas. Déir Facebook áfach nach gnáthach le leithnig go bhaint in nuas marach gúil tromíocht a gceist. Agus a chuirt chuirúil dúirt brethebh Síntrach an brethebh Paul Carney go meach sé ina tsunami dúnmharathe agus éignithe má leanan comórtaisí óil gá sprága ar an Idirlín. Sorach in í riad an Nuacht RTÉ blá clia.